Na tsoom phooj ywg na, tus no na yog peb cov dab laug tod na, dab thoo na, nyob pom xub tus na, nyuj loj kawg nkaus na, yog lam tsib rau los no na, tsis yog dua dig lub qhov muag txob lawm no. Ib pliag tso ntau twg tus na? Thaj Tub tus no los. Nyuj loj kawg nkaus, koj puas tau muaj cheej tsheej tsheej os, muaj cub mev na? 84 los. Loj thiab ntug tso thiab txaus ntshai tiag tiag na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na, nej cov uas nyob tom Nyab Laj teb na, yuav coj mus rau tus nyiaj tuaj yuav tus no na, loj kawg nkaus na. Teeb qau, kom nej pom na. Loj kawg nkaus na, nyuj sib nraus tod lawm tab sis mas tus no loj heev ces kuv siab thaij tus no xwb na. Tsis pom los kav liam na, tus no yog nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus, yim zoo tiag tiag na. Yim nto pem, loj siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg na, kuas nej. Zoo saib tiag tiag lawm, ib khub txawm sib nraus nrov tab sis mas kuv tsis yees khub tod, kuv yees tus no vim tus no yog nyuj loj thiab zoo nraug kawg nkaus na, nej leej twg nyiam noog tau na. Thaj Thoo hais koj li lej xov tooj rau hauv no, muaj cov phooj ywg nyiam no ces thiaj hu tau koj seb. Tus tswv qhia npawb xov tooj rau no na, leej twg nyiam noog tau no cov phooj ywg na, nej cov nyiam nyiam uas coj mus nrau twv yuav nyiaj na, tuaj yuav tus no na, tus no thiaj loj na nyuj na. Npaj siab peb seb yuav nrau li cas peb tau saib na.